Kadom, Karbiang long radwan, nili pinilar bang solam, arjan suke bang bangke, rada cedai long bang bangke. Nilihin pensitame, serong asari sa pensitame. Non angke leji, mate non ke dubom. Ningkan surihini ra ningkan kora trok, monang klang, ni pai sirkep. Halabang suarni, elitum Karbiang long, song hampang. Mate Karbiang long, nok bepo nok bepi song japo song japi klembang po klembang pi klembang pu klembang pi rat der phan Karbiang long phan kachari ponji kachalom ponji song japo song japi nok bepo nok bepi etum phan doan labang soili tum hajar parti le do methang ning ka che parti long ke do tum song japo song japi klembang pu bang pi doan tum phan nili chuning rikang tung bang ke elitum ing samjin pen arong bohong abepin pen elitum kachingki kache than acer soviet akhe elitum mate karbi elitum nilikai stameneng je achimia okacho bahak puer lasila sobang political putang dera pola ke elitum dopo sita ong te nihu don rab jir po jirpi korte muti don rab che pochero do an sitame ke joklot je phan ninga che ojoklot je phan election juddelo pulotang te elitum methanga ong methanga nihu methanga don methanga rab methanga punu mate chipo chiri don rab jeng jati don alom so porpen elitum monon phiche dam ie chewang ie ning che oi ilak pu bang elitum ke claim pledet japan esinili ronga sari sapen nili sitame chuning ridon la pulo lasi penang ana karju nili phan nili bohalong sitame penang ana lenge saratum elitum kaching hon ACM Karbiang long arichu pule puder lona alang liphan ninga chithetum lapen penangan asong japo song japi mate penangan alenga ki saratum Karbiang long along pudam delo nang non kang tang nai regional political party pulotang te APSLC hello jai kathar alang litum bang hiniang bong pen komara phan si elitum vote ki pinai ma pula bangso ekar ju pod nili pini rada chatai long sitame nili sita kachinian nili pachini pon po chokchi lili dia ponon chupakeng seroena lasi ilitum mavuting rice mate ilitum mavut ador sodak poke song hampang mate parti doan kaprek ka parti doan sitame chethan lo labang so ilitum mavut ador sodak lapen ilitum mavut ador ke ilitum chuchiniun e anutin ke lasi labang so vut ador ki supik pen akijoi ki pedam de je phan pulutang te ilitum methang ninga chithe party dore halabang so kama tha ja kong nili kaddu go be phansi tame khangun e sita nili jongjung nili a support tat chithandak bo bongo sena party pulenang pu sita non ke dudun bom nili labang so ruling sarkar pulutang te non pini penam ke BJP athila sinili pulo je kai sitame arlenge sartom phan tame karbi kor pho phan tame nili pu bom lo je ruling sarkar long isi ke do naya kenang sot po bangke pini APSLC tahai penap Congress tahai penap dik BJP tahai nili halabang pudam de seta elitum komat ma ruling sarkar ja kong ke dolong elitum ka cherap ka chito ke nang sot do punili ki pudam wer bangke pini elitum karbi customary lo le punon elitum pini chuklem chodam sarpi sarphu atum pini mate elitum makhei kereng ibom elitum phan nang ki pi elitum council pusi elitum chuma thanai pusi nili puna lasi elitum pini ake thenai nili pu bangke ke sorsala pugali pini congress pen APSLC latum alliance that pusitame nili jongjung kama tha bangke ibidi jut ko khangjang pusi kama tha dam kama tha dun judun ko stabang ko pine kama thala bang nili chini dunde muthi nunune sita bongo sena pu mate national party ning ke dok de ning kang samse ko anlo ne PNCP ni alliance dolo pulutang te se pudam de lonang bokajan LA long pu de lonang congress party pen thurlo pulutang te hala daga bang BJP ha mantu ne pen BJP punon congress punon national party ning dok de moni de tum hala dak APSLC tum congress phan jongjima lasini lima thadam lapen ke difuel e long ason muslim Bengali
kapre party do an EPSLC phan jok jima lasini liga chini gang tum kamun thidam kamatha aklong pale unne lasi la pula ben pen ili tumak he tum kidam tanga por sita me song tek sere tume ke japon ki chok che jok ekivi pon tabi kivi pon tru jok pini ningkan troke proxy kem nang le rok ili tum hempre ke long le da bangke la sonsi ili tum phan ke thek sere tume ke japon non sita me manghume melam the bangke alang litum kaning je alang litum aki koi alang litum akelang seleda moni de tum pen pajir po pensi labangso ahok pet EPSLC ninga che theklong atum labangso congress phan jogjima pusini lima thadam lapen ka ahok pet muslim lapen ka bongali atum bihari atum halada EPSLC phan jogjima niliga chinia teng pro tang te jogji da hai lasi lapu laben pen ke hai ke elitum nondo boma rolling sarkar si damju jibon pusini lima thadam lasi penanga karju tum do karbianglong long pho pen hai thai jima ke hai punili phana karju do niliga chinia teng pulo tang te hai thai pusini lima thadam larong khang bangke sulit lo duji seta percentage mesen pen si rong khang ke elitum ka ching honai karbianglong autonomous council a chief executive CM sir jongsi angsong pen ticket pidalo pulo tang te pini komane local a candidate atuma phan mate local ake jatum phan ning dok de kopini ka ching ki thek the tum sitame eli tum ka ching hona CM phan aning ka ching samajok ki jok si ke ongi pusin eli chini dam lasi ke wang jelang sitame eli tuma political ke ha nili bihek pen ke thek don long sitame eli tuma khei ke ning siabe kenkam siabe eli tum don rap chu chini e jirpo chu chini e chepho chero jeng jati chu chini ne political pathu dun po mogi judlo pulo tangte don rap ching ki phana ka sum la puanang deng ta do sita ali ke eli tum ronga so ke eli tum lahai bangke e pathu dun de dani arlenge the tum papethu na eli tum phana ke ja tum eli tum along le eli tum al phelang do kachu tiki along le khali bitan pente eli tum political phidu na red pente la penang ana tuma bangke ele tu mo nangke jok nangke layer ni wood ador so pick chipang ho hepin pen halabang soma tham on chi pe me pen ele tum sikai siwer le punon sikai ni wer le punon bate kopine sarkar pen ruling sarkar pen akera pe longji an ason ema thanga right ke che hang dun ja kong ke do dimsi nili kama tha teng pulo tangte chokche lili don kanang litum sita monthi non atheni lipini labang so alam arjan kaning je long bangke political pina ka posil komane nili BJP phana ke kroi tum pulo tangte mission pupo seta akapre ka party tum pulo tangte henodak pusi pupo lasi lahai bangke political pulo nili sita meaning oi e lasi chepakeng seroi pen nili ke bang jelang isi hini halamarjan wang thulang nonako pini bangke lansing ton kolo kardam